awal di antara kebajikan yang terjadi selanjutnya, dan mimpi bagi orang yang telah mati pulang dalam alam barzakh. Mereka yang telah duluan pulang, mak tanyoe, yah tanyoe, aduen tanyoe, keluarga tanyoe, syedara tanyoe, ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka trok watée woe, ka geuéh dalam alam barzakh, mereka tidak pernah bermimpi ingin kembali kepada dunia, kecuali mereka sampai dengan detik ini masih punya rencana hanya untuk kembali, walaupun satu saat. Tujuan mereka bukan kepingin naik haji. Sabab berita dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, kalau seandainya Engkau menunda kematianku, ya Allah, ataupun aku telah Engkau matikan, ya Allah, kalau seandainya Engkau hidupkan daku kembali ke dunia, ya Allah, aku tidak meminta lama, ya Allah. Berikan waktu itu sedikit saja. Aku ingin pulang, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Pakon kah ka lakée woe lom keudeh u donya? Peue teuma nyang ka kubah i donya sehingga tuwoe keu kapuwoe?" Peue geujaweueb lé ureuëng nyang ka maté, "Ya Allah, lôn hana hawa lôn peulaén. Adakah Engkau ingin melakukan salat? Kon, ya Allah. Keuneuk puasa? Kon, ya Allah. Pakon kon, padahai kah tinggai seumayang, tinggai puasa? Meunyoe teukeudi keuneuk jak peubuet nyan, ya Allah, membutuhkan waktu yang lama. Tapi, ya Allah, lôn teupeue ata nyan hana mungken. Dan nyoe han mungken cit. Meunyoe meuseue, ya Allah, Engkau mengizinkan aku pulang hanya sementara, siat mantong, ya Allah. Sijeuem mantong neubi kuriwang bak thon. Peubuet keuh. Keuneuk jak haji? Kon, ya Allah. Keuneuk jak umrah? Kon, ya Allah. Peue cit? Fa asaddaqa. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah." Ureuëng nyang ka meuninggai hai Teungku meutuwah, geulakée udeb kon geuneuk jak haji. Geuneuk jak meuseudeukah, peue nyang na mudah nyang geukeubah i donya. Hanya ini keinginan mereka. Nyan pat geupeugah biya lam Quran, bak ayat teuh, neuseutôt bak surat Al-Munafiqun. Ayat keu-3 bak ujong surat Al-Munafiqun. Nyan inan trang Allah neupeugah, "Bék sampai gata-gata nyang mantong udeb," neupeugah lé Allah, "menyesal sangat di saat kematianmu datang, engkau ingin aku tundakan, dan itu tidak akan pernah kejadian. Jangan pernah buat dirimu manusia yang paling kecewa di antara orang-orang yang kecewa." Roh na keuseumpatan geujok lé Allah. Tamita ju péng dub nyang trok. Tamita ju péng ubé tareumpok. Taniet lam até, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn. Buleuen nyoe bak lôn, ya Allah, 20 ribée keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ureuëng laén 20 ribée, ureuëng laén lom 20 ribée, 5 ribée jeuet meunyoe hana laén." Insya Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tidak terlalu besar masalah bagi geutanyoe. Allah mengancam. Allah tidak pernah mengakui, walaupun kita sudah melakukan apa saja. Sudah banyak hal yang kita lakukan. Sudah banyak amalan yang kita kerjakan dalam perkiraan geutanyoe. Ka lheueh lôn kupeubuet amalan. U haji ka lheueh kujak. Umrah ka lheueh kupeubuet, jakeuet ka lheueh kuboh, seumbahyang hana tinggai, puasa Ramadhan hana tinggai, dan ilôn jamaah na, kuyak beuet na, dumpeue na, nyang laén pih na kupeubuet, na kumeuseudeukah, na pulan, na pulen, dumpeue na. Adakah Allah mengakui? Di saat kita lakukan, Allah Ta'ala memberi pengakuan. Tapi ingat, ada persoalan yang mungkin kita lalaikan. Teuh, Allah geuancam ureuëng Islam, geuboh cap lé Allah pengkhianat. Lôn han kutem. Ha, karena biet-biet han lôn tem, meunan cit lé gurée-gurée geutanyoe nyang ka beutôi-beutôi. Geuteupeue ata nyan, nyang nan ureuëng além, ureuëng beuet geuteupeue ata nyan. Geupeubuet ubé-bé mampu. Jangan jadikan dirimu itu orang yang memutarbalikkan fakta. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Muhammad, Islam tidak akan pernah maju. Islam akan selalu saja dalam kehinaan. Pergerakan dalam Islam tidak akan pernah bergerak. Islam akan jalan di tempat. Bahkan terkadang-kadang Islam akan dihinakan. Islam akan dikalahkan. Agama Islam tidak ada lagi penghargaan bagi mereka-mereka yang ada di luar sana. Kalau Muhammad, di dalam tubuh orang Islam itu sendiri, banyak pengkhianat yang bergentayangan di atas muka bumi. Ureuëng nyang tiek-tiek boh aneuk yatim, pengkhianat geukira lé Allah. Adak geutanyoe 13 goe ka tajak u haji. Kon salah jak u haji, nyang bék salah deungoe treuk. Kiban cara geupeugah, dumpeue salah bu tanyoe. Hana kupeusalah ilôn. Haji hana salah, tapi nilai haji dan umrahmu setelah engkau pulang jauh-jauh, tabeudôh geutanyoe taék pesawat tajak u Meukah. Tadi beudôh dari Meukah tajak u Madinah, tajak meureumpok dengan Rasulullah. Setelah engkau bertemu dengan Nabi, bagaimana perubahan yang engkau rasakan setelah itu, setelah sampai dirimu ke kampung halaman? Tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh jak u haji, dan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh jak umrah, lheueh geungieng Ka'bah, geungieng kubu Nabi, nyan sapeue hana hawa teuh lé. Neuci tanyong bak ureuëng ka lheueh jak. Peue treuk na hawa ni droeneuh? Ikeue kubu Nabi tatanyong. Nyoe kutanyong bak droe Nabi Muhammad sibagoe saksi. Na hawa neuh lam droe neuwoe u gampông? Lôn hana hawa kulé kuwoe u gampông. Ya Allah, neupeumaté lôn inoe laju, ya Allah, dalam raudhah, dalam Masjid Nabawi nyoe. Meuteun teukeudi ikeue Ka'bah, "Ya Allah, neupeumaté lôn inoe laju, ya Allah. Lôn hana reuncana lé kuwoe u gampông." Nyan até idéh. Begitu taék pesawat, bacut-bacut iék tangieng thot. Iék akai brok thot. Watée teungoh tawukuf di Arafah, bit-bit teungku, karena Allah tapeugah, di antara ureuëng droe nyang ramé nyang ka lheueh jak u haji, droe tidak ingin, tidak kepingin kembali keunoe gampông halaman. Hana reuncana lé tanyoe tawoe u Pungéng Jurông nyoe. Nyan dalam wukuf di Arafah, watée takalon bajée ureuëng putéh-putéh bandum. Bajée cuman meubalot badan lé ureuëng agam, lé ureuëng inong bajée ala kadar asai tutôp aurat, sebagaimana nyang na dalam aturan haji. Geutanyoe tinggai di miyueb tenda, bahkan meutenda that lam uroe tarek kha nyan. Geuyue bayangkan kita berada di padang mahsyar. Geuyue bayangkan kita berada di mahsyar. Sebentar lagi kita akan menunggu. Sebentar lagi kita akan menerima. Kita lagi menunggu. Sebentar lagi akan ada jawaban. Apa keputusan Allah yang akan Allah Ta'ala berikan kepadamu antara syurga dan neraka? Ureuëng di Arafah nyan geumoe, hana yum péng. Uroe meulimpah tarek, péng meulimpah jai, tapi tanyoe ureuëng agam hanjeuet tôb ulée. Meunan peuraturan. Sehingga geukheun lé ureuëng, hana yum péng nyang na bak lôn. Ratusan juta uang yang kita miliki tidak berharga di situ. Hanjeuet peugah tempat tinggal. Watée nyan geutanyoe teubayang, "Ya Allah, lagée nyoe kheueh uroe kiamat inoe." Gét teungku meunyoe i padang Arafah na bajée teumeusilapéh, walaupun bajée meubalot meunan. Tetapi meunyoe uroe kiamat, sapeue teutat? Illallah.